Iha Baucau, komunidade husi suku Garoae kontra desizaun autoridade lokál nian ne'ebé halo kobransa bainhira komunidade renova fixa família. Komunidade husi aldeia Bahamori, suku Gariwai, hato'o lamentasaun ne'e liuhusi konferénsia imprensa, bainhira sira hatene katak populasaun husi aldeia hitu sira seluk la fó osan ba autoridade lokál bainhira atu renova fixa família. Tanba ne'e sira husu ba xefe aldeia no delegadu atu fó fila sira-nia osan. Ba sira-nia atividade ne'ebé maka la'o mai husi xefe aldeia, Señór Paulo Lemos Marques, ho ninia estrutura, Señora Delegada, nu'udar Delegada Liliana ho Delegadu Ismail, ne'ebé hala'o sira-nia atividade ha'u konsidera ilegál. Viola lei númeru 9 ne'ebé maka regula iha Konsellu Suku. Tanba se desizaun ne'ebé maka sira hola liuhusi koletivu Konsellu Suku, ami aseita no ami tuir. Maibé ami la aseita ho razaun tanba sira hola inisiativa. Suku, pertense suku Garoae, kompostu husi aldeia ualu. Hala'o, ami konfirma iha aldeia hitu ne'ebé maka hanesan ami aldeia Bahamori, atividade ida ne'ebé maka hanesan sira na'in-tolu hala'o, la iha. Sira na'in-tolu ninia inisiativa ne'ebé maka sira hala'o iha aldeia Bahamori, ami konsidera ilegál. Kobransa ilegál, tanba volume orsamentu ne'ebé maka 1 dolar, ami totál sura, totál hamutuk jumlah KK Bahamori ne'e de'it ne'e 790 KK. Entaun, kada ema ida kobra 1 dolar, berarti totál orsamentu ne'e 790 dolar. Falta de'it 10 dolar, halo 800. Hatán ba preokupasaun ne'e, xefe suku Gariwai, Arlindo Belo Freitas hateten, komunidade presiza renova fixa família, maibé la iha orientasaun ba xefe aldeia no delegadu sira atu husu osan ba komunidade. Ita-boot nu'udar xefe aldeia, responsabilidade aktus ne'ebé mak ita-boot sira halo. Tanba ne'e la iha orientasaun ruma. Ne'e aktus ne'e ita-boot mak responsabilidade. Karik ita-boot ho maneira rasik karik, iha hatán preokupasaun komunidade nian. Tanba la iha orientasaun husi postu, munisípiu, to'o nasionál, atu kobra ema, atu halo fixa de família. Maibé informasaun atu ba sira, oinsá mak sira bele, sira ne'ebé mak foun, sira hakarak dehan, tanba sira-nia oan sira-ne'e presiza fixa de família, kuandu ba eskola ruma, presiza dehan fixa família tenke iha. Entaun, sira rasik ba, tanba fixa de família ne'e kan, buat iha sira kan barak kala. Entaun sira bele ba kopia mesak, i sira bele fó ba ita-boot sira rejistu, i tau númeru fixa de família. Ho preokupasaun ne'e, jornalista tenta atu konfirma ho delegadu, maibé rejeita fó komentáriu, hodi hateten katak xefe aldeia mak iha kompeténsia atu hatán. Hafoin ida-ne'e, jornalista mós kontinua ba xefe aldeia nia rezidénsia atu konfirma asuntu ne'e, maibé la iha fatin. Suku Gariwai iha aldeia ualu, no totál xefe família 2000 resin, no totál populasaun 6000 resin. Feliciano Venâncio Belo, GMN.